Deu in, maitam lang vesoh kei u tin a, maitam lang ai am. Deu in Pathen chenna chu, hihi mistake ahin na. Chunga hin Pathen chenna chu Pathen koma aum tai atin na. Bible a khu, ile Bible translation chu dihlou ham. Bible a khu. Agom lama ka jih u chu. Bible a hile, deu in, Pathen chenna chu mihemte koma aum tai, atin ahi na. Bible a khatvei in simdoh ing katin. Revelation bung 21, chang 3. Chang 3, chuin keiman laltouna kon chun ogin sangtah khat kajan, hiche ogin chun, deuvin Pathen chenna chu mihemte koma aum tai. Bible theng isimnau, athuneipan ibonchauva dingin phatthei boh tahen. Thupi kiti le, athupi, kumthah athupi hin lheng ho chunga jong kipa thu isei uvin ahi. Athu hi, a meaning hi igel a ile hin, agil mama in na. Kahung lhun nilhah a ka topic amasapa chule achaina hi ahung kibong dan khat in kamun. Ino chunga jong avel vel in Pathen kathangvah na hi na. Ajeh chu Pathen in, kahung lhun nilhah a ka topic masa chu hile, thil ijakai ahin sem a. Hiche lah dinga adei pen, aloupi pen a asem, adei pen a asem chu mihem ahi itiu chu na. Hiche pa hi, chule ka topic chu hung kitoh khan na. Tuni nilhah a New Year thupi hile, deuvin Pathen chenna chu mihemte koma aum tai, atina ahi. Akhutai le chun Pathen in mihemte angailut dan, agel thupi dan na, akhohsah dan pa chu, tuni Revelation bung 21 sunga chun chang 3 a chun imu uvin ahi. Hiche chu hoiya pat a hung kon ham itile, Patmos twikol a Pakai Jesu nungjui, seijui, ahilouleh solchah John na, Pathen Lhagao Theng achan a, Pathen Lhagao Theng in, Pathen Lhagao, Pathen chu mihemte lah a chenge ti pa chu Lhagao Theng achanna konin chun ahin phongdoh in ahin jihdoh na ahi. Ti hi isei nom uvin, hichun Pathen in ingailut dan pau hi aloupi mong mong e ti hi, tuni lhah, farewell nilhah kaikhom achaina ahi toh kilhon a igel thupi lou uva ahung kikhom, jao um tah, pate hiuvin, nute hiuvin, nungah gollhang na, Pathen in kei hi ipi dinga eisem ham na, ipi a man dinga Pathen in kei hi eisem ham ti hi tuna igel diu, revise ibol diu hi kadeisah na ahi. Hichun Pathen mi lungset dan aloupi in, First Corinthian bung 3 chang 16 ivet kit a ile hin, Pathen houin nahiuva, Pathen Lhagao nasung uva achen chu nahet lou ham, ati kit in ahi na. Akhutai le First Corinthian bung 3 chang 16 a chun, Pathen houin, Pathen in nahiuva, Pathen Lhagao Theng nasung uva achen chu nahet lou ham. Koi le Pathen Lhagao Theng chenna suse sumang chu Pathen in ama jong asumang ding ahi, ati na ahi na. Aban khu isim kit ta ahile, hijeh chun agil agil ahi sopite na, hichun kum thah hi toh kilhon in abana, Bible James bung 4 chang 11 a hin, kum thah hi toh kilhon a avel a, revise kiti le iti ti diu a kadei khat chu, isim lhang katin. James bung 4 chang 11. Ka sopite, khat le khat kiseiset u hih uvin ati ahi na. Christian te, Pathen chate, Pathen deilhen te, Pathen lhentom te, nangho khat le khat kioimo to hih uvin, kiseise to hih uvin ati ahi. Kiseise, kimitthip, kilangkhin na, ti ho hi Pathen a dinga hi, Pathen mitmu a dinga hi, thet um tah, tida um tah ahi ti kasei doh nom e na. Pakai fai. Phat jousen. Bye bye. Tuni lha a pate hon la ahin sah u chu, gelai le alang chu agil in na. Competition a nasah sang uvin, hitobanga kaikhomna, na, Pathen vahchoina, Pathen loupi kiphondohna, nahin sah khom u, nahin ding khom u chu kavet a kahile, mipite vet dingin jong ahoi in na, Pathen mitmu dingin jong ahoi mama e ti hi seidoh nom uvin, mipite ho ikipa soh kei diu kagingcha in, nangho asa ho ngia jong na, Pathen jong kipah mong mong te, tiang hi iseidoh nom uvin, amaho jal in jong avel in Pathen thangvah kit u hite na, pate ho chunga. Hijeh chun hitobanga hi, kum thah ahi toh kilhon a hi, athah thah na lampa hi ikipeh a ahile akikhangtou in ahi. Ahin kum thah kimang ta a, kum lui lang thu langa chu inung chal chal kum ahile chun kikhangtou lou ding ahi na. Hijeh chun, Old Testament lai ivet ahile hin Sodom le Gomorrah chungchang chu imu uvin ahi. Sodom le Gomorrah khopi chu chikhang laiya dinga chu khopi minthang pen ahitai ati ahi na Bible a. Hiche sunga cheng ho chu ivet ahile Pathen hephalou na, aning mo uva hinkho mang, nu le nu, pa le pa na, kikoi kicheng, ju le sa khamna thei, Pathen dong mama hinkho mang ahi. Hiche lah chun Pathen in, hiche lah chun Pathen mi Abraham sopipa Lot chu, Lot le ajinu a insung mite chu chulai muna chu acheng khan ahi. Hiti chun Pathen hephalou a aum phat uvin chun Pathen alunghang in Abraham koma Sodom le Gomorrah hi kasumang ding ahitai tin asei tan ahile, Abraham anom pon ahi na. At, hoiya thei dam na, Pathen chu akibolpi tan ahi. Hei, ajeh chu Pathen koma nasumang lou ding. Nasumang lou ding ahi Pathen tin request abol e na. Bible a chun kichen tan tamtah kisei hi jong. Ipi bola nasumang lou ding ahi, hiche khopi chu Abraham nom lou ham iti le hin. Akinaipi pen na, asopipa Lot achen ji hi chu. Chuphat in chun Pathen in, chonsetnau hi asang mong mong tai. Kasumang teitei ding ahi. Hijeh chun nasopi na, kipuidoh on ati ahi. Sunga chun Abraham jong chun, sumang teitei dinga Pathen asei phat in chun, aman la suhpa in chun thil khat abol in ahi na. Athilbol chu ipi ham iti le hin. Akhuti le, hiche khopi sunga hi mi ijat ati ta, pate ho. Ha? Kipa me na. Midih 50 namu ahile, sumang hih, ati. Chuphat in chun Pathen in aben ahile midih 50 chu amu tapon ahi na. Avan kit a chun aben ahile, aum poi tile, hutile midih 40 ti ham. Na, 40 ati na hile, avet kit um talou. Avana 30, 20 na. Hiti chun abol bol in atel tel in ahile, aum tapon ahi. Aumlou phat in chun, sumang ding mong mong ahi phat in chun, Abraham ngel jong chu, hiche Sodom le Gomorrah na. Ha? Kam ki thi min, ne ha thiam bo na. Hiche a chun Abraham jong chu ache lut thei pon ahi. Ahi chu hiche lai mun a che che ho chu adel lut uva na. Hita chu anom lou uva abol u chu. Hiche jeh a chu vantil teni ati chu na. Vantil chu ache tan. Ipi bola vantil chu che ham tile, Abraham sopipa na, Lot le insung mite puidoh dinga chu ache. Ache jeng chun, hiche khomite chun akichu tho uve chu, adel uvin na. Adel uvin chonsetpi ding in chun adel tauvin ahile, Lot in kot chu akha na, akha an, tichun amani alut in, chua chun Lot in, sorry, ina chu. Lot in kot akha jouvin chun vantil ho, vantil teni chun athum dan chu aseipeh na. Hitichun mi ni vantil chu melhoi hi chu na, eihon akimu kha lou vanga vantil hi mi melhoi hi chu. Hi sunga ho chun adeichat. Anop nop a lo ding cha chu na. Sunga chun amahon in kot a chun angah tauve ti chu na. Anop nop lo ding in chun angah tauvin ahile, kot jong chu atum keh kuh tauve ti chu na, Bible a kon. Sunga chun achaina chun amaho hung dohna dinga chun vantil chun hiche lai lah ding ho chu amit hi achotsah ti chu na, Bible a. Amit chu achotsah in tichun Lot le insung mite ho chu na, ahin puidoh tai ati. Ahin puidoh in tichun, sunga chun vantil teni chun Lot le insung mite, ajinu hi insung mite koma chun thupeh khat anei e. Athupeh chu ipi ham? Loupi momo hi na. Athu hoitah in study bol u leng. Athupeh chu hile, nakinunghei lou beh diu ahi. Na. Kinunghei lou beh a na um diu ahi. Iche choi tai, che mang jel diu ahi. Na. Kijot mang jel diu ahi. Hitia chu thupeh anei ahile. Hitichun ahung chot tauvin, ahung don kot a ahung dongdoh uvin le hin, amaho amit cho uvin, amaho mu tapouvin na. Chuchu ahung doh tauvin ahi. Ahung doh phat uvin chun, khopam lang, khogal lang, khopi gal lang agei phat uvin chun, vana pat in Pathen vantil ten na, hiche khopi chu kah le mei in ahal tauvin na. Ahal phat uvin chun agin nei in ahi, agin mei kou gin chu na. Chuphat in chun ipi ti tam, Lot ajinu chu alung ahel in, til laiya, Sodom le Gomorrah achen laiya na, loi le pai ho chu na, alung hel in, hitichun amasa vantil in nakinunghei lou beh ding ahi, ati chu na. Hiche pa chu thupeh chu apalkeh in, akinunghei tan ahi, apehpeh in, chisong asuh tan ahi na. Hiche thusim hi atah ahi, story bol ahi na, thutah ahi. Hiche ma banga tunia houbung mite ngailut umtah, Christan athisan a ichohdoh sau na, angailut pen, thilsem lah dinga adei pen chu mihem ahitan ahi. Mihem ahin, hiche mihem asemna sunga chu Pathen jong cheng kit ahi na. Isung uva hi Pathen cheng kit ahi. Hia chu tunia Pathen chenna ihiuvin ahi na. Hichun kum lui ihin mang uvin tun kum thah ihin lhung ta. Hia chu, kum thah ihin lhun nauva kona ningkuma kum lui tabanga, ikingolsah a, tekah chu example a chu ibol ve itina ahipon na. Ikinunghei uva na, ikiseise, ikimitthip uva ahile na. Tahsa lama hi khantou lou diu, lhagao lama hi ithi lou ahi, ti hi kaseidoh nomin, Pathen chenna ihiuve, ti hi tunin kaseidoh nomin, tuchung kahung na sunga hin, ti kanan tin, ipi nana neh khah momo ham na, nidanga kahung sangin, alen aneo in, nei ngailut dan u le, na, iti nei welcome dan u hi, kagel a kahile. Keima hina ham imacha peh ding kanei pon ahi na. Ahin, kapeh thei pen, kiti le, Pathen thua hita ikitilkhou pau hi, ahi jeng tan na. Hichun, Pathen in hitabang thil hoi thil pha nabol u hi, na mimal cheh na insung cheh uva Pathen in phatthei naboh hen ti hi kaseidoh nom chu hin tin, aphat chu hichan chun chai tang katin, mihem hina, seikhel, seival amai kingaidam utin, isei khah u, Pathen lungdei toh kitoh a isei khah u mai le Pathen in bonchauva ding phatthei boh tante, kakipah e. Amen.